Well, hello everyone, and welcome to the kitchen table on tour. This was a spectacular setting for the last one, wasn't it, on the Great Barrier Reef? Nii. Tere, täna alustasime natuke teistmoodi, ei olnud näha seda, kus ma näpuga plõkk sinna vajutan. Aga las Kollin olla nüüd minu seljadega. Ma vaatasin selle igaks juhuks enne läbi. Aga ma peaksin teda tegelikult teist korda veel vaatama, sellepärast, et muidu on niimoodi, et no, see, mul see tavaline eestlase ingliskeel nagu on, eks, et ise saan just nagu aru, aga et seda, et kohe kiiresti ümber rääkida, see oleks nagu teine teema. Aga suures plaanis ma räägin ümber, mis ta seal huvitavalt rääkis. Ühesõnaga. Ühte on Kollin, ilmselt on vaatanud minu tegemisi. Nii et ta on asja ette võetnud. Vaata, tal on ka kitchen table, mul on tegelikult grill table on. Tead. Aga ta on vaadanud, et ma liigun ka, tead, roteerun ühe koha peal, teise koha peal. Tead. Küll rekkas ja küll kodus ja kus iganes tead, niimoodi ühesõnaga. Ja ise ma tulin täna sõidust, tead. Nüüd on hea, nüüd ma olen dušjal käidud, tegin soojenguga pähe. Paningi teise särgi selga, muidu te arvate, et mul ainult üks või kaks särki ainult ongi. Mis siis, et mul on neid palju ja kõik on lihtsalt sama värv, aga täna paningi teise särgi, et siis te arvate, et mul on rohkem riideid ka, tead. Ei, ma mitte ei eputa, aga lihtsalt, et on muidu vaata, et kurrad kogu aga ühed samad riietega tuvitu, kas riided peseb ka peale. Peseb, ikka peseb, tead. Praegu panin ka pesumasinasse ära, varsti panen käima, tead, ootan, kui elektri odav on, tead. Nii, ja mis see Clark siis arvas teda asjast, tead? Ühesõnaga, esmalt, et ta arvas, et sidrun, see sama sitröön, millest ma hullusi unenägusid nägin, eks ju tead, et see oli muidugi kõva. Et näiteks, et Soome ralli suhtes oli sitröön teinud nagu sammu edasi, aga siis kui võrrelda Saksa rallit, siis Saksa ralli jaoks oli ta teinud 7 sammu tagasi. Ja nüüd Türgi ralli jaoks jälle, et auto oli väga okei. Vaat huvitav asi, mis ma tähele panin, mida Clark ütles ja vaat seda ma panin ka tähele, seda ma olen enne ka vaadanud. Aga siis mina olen võrdlenud seda just nagu Fordiga, et Ford on niimoodi hullult kõva auto tegelikult. Et just see Toyota on olnud selles suhtes nagu kõige nõrgem alati, et eriti vaat esimesel aastal, kui oli, kui ta kuskil sõitis, eriti siukses rasket solus, kiva värki palju Argentiinas näiteks ja niimoodi sõidab. Nad lähevad esimese katse sõidavad ära, siis on plastiku pilpad niimoodi taga, et edasi enam pooli plastikuid küljes ei ole. Ja vaat, siin oli keegi kuskil ju postitanud pildigi nendest plastiku juppidest ja keredetailid või mis seal olid kõik. Vaat, siin samas Türgis, mingi suur unnik neid oli juba tekinud Toyotsidel just. Et selles mõttes Toyota on muidugi läinud kõvemaks, kui ta algusaastel oli, aga üldjuhul kogu see plastiku ja see aerodünaamika osa ja basket, see lendab ikka küljest niimoodi ära. Ja Hyundai kohta ütles Clark täpselt sama tead. Et need tulevad, siis nad on ikka kaunis räsitud. Aga, et kui see Citroen muidu pole nagu hea olnud, aga et just siin Türgist hea on, et miks ta siin hea oli. Et üks asi ongi see, et see Citroen on just nagu projekteeritud, nagu mina aru sain, projekteeritud ralliautoks. Et nii kui ma sellest mõttest aru saan, see tähendab seda, et need teised autod ongi rohkem projekteeritud nagu tänavasõiduautoks ja siis selle peale on ehitatud ralliauto nagu. Aga see Citroen on just nagu kohe projekteeritud, et tulevikus oleks ta ralliauto ja siis ta, kuidas nii on see müügiga ja värgiga seal teema ja kuna siis saab teda rallikaks teha, aga tulevikuks saaks teha. Et võt, Türgi rallil see paistis silma küll, kui ise vaatasite, panite ka tähele. Nad sõitsid, neil olid kõik need plastikud ja värgid ja kõik kere oli ikkagi ühes tükis kogu aeg. Teised mingid äksidenti ei teinud, aga lihtsalt kõik narmendasid igalt poolt. Ja isegi Ford narmendas, mida ma olen vaadanud ka, et Ford on tegelikult jumala tugev, aga Citroen oli selles mõttes kõige paremini seisis ühes tükis. Nii, mis ta veel värkis seal tead? Siis ta rääkis meil sellest Otti teemast, et nagu Ottki ütles, et kurat niimoodi jumala raske on võita niimoodi maailmameistri tiitlit ja siis mul see jutt ja niimoodi kõrvade vahel algul, et oot, et nüüd hakkab rääkima sellest uuest tiimis seal, et
et seletas just nagu , et kuhu peale tema raha paneks või ei paneks või mingi sihuke case oli . aga et põhimõtteliselt ma sain niimoodi aru , et ega tema usub ka , et kui tehnika alt ei vea , siis Ott võidab . et nagu Velsiski , ma sain aru , et ta prognoosis , et seal ilm tuleb ka päris okei . et kui Velsis sõidavad , et kui tehnika vastu peab , siis Oti jaoks probleemi ei ole seal . et ta kindlasti seal on tugev . aga üldjuhul jah , et see on ikkagi tohutu case , et see Toyota on selline , et iial ei tea , kus kohas mida , mis asi saba annab . et just nagu on ehitatud , Clark ütles niimoodi , mina sain niimoodi aru , et vot Toyota , ta on tehtud ja igast asjast on natuke võetud ja tehtud , et oleks kiire ja kõik , aga kuskilt on kogu aeg midagi , mingisugused tegemata jätmised või kuidas seda nüüd nimetada . ja vot see on üks suur võtmeküsimus . et Ott võidaks muidu kindlasti , siis talle huvitavalt veel ütles , et vot okei , ta võidab selle ära ja seal see punktisüsteem ka , et kui palju seal keegi punkte vaata nagu praegu on , tead 17 vahet ja kui palju selle 17, mis selle Neuvilliga tal vahet oli , 30 või ? ma ei mäletagi enam , jälle peast on kõik läinud , aga vahet ei ole . et vaat kui ta Velsi nüüd võidabki , on ju , et siis ongi seesama küsimus jälle , et kus kohas siis platseerub Ogier , et Ogier sihuke kõva strateegia , vaata sihuke peaga sõitja , Clark rääkis ka põhimõtteliselt sihukest asja . et sellisel juhul on Otil Hispaanias nagu oleks siis Kataluunia rallil esimesena startida . ja vaata , sealt on siis juba raske tulla välja , eriti kui auto veel hakkab kuskilt ajama saama . ta luges selle ette ka muidugi , et mis küll see põhjaplaadi probleemid olid , siis väljade probleemid ja selle Toyotsi kohta , et kõik sellised asjad . ja muidugi Neuvilli ta ei jätnud puutumata . siis Neuvilli kohta ka , aga põhimõtteliselt kaarte , noh , kõik on veel võimalik  et see ütles , mina sain niimoodi aru , et senikaua kui punkte nii palju laual on veel , et ja arvestada seda Toyota töökindlust , et siis on veel kõik võimalik , aga üldjuhul nagu ma aru saan , tema nagu kaarte väga Neuvilli peale enam ei pane , et see oli muidugi kõva viga , mis ta seal tegi , et kiirus oli tal olemas ja ma ei ütlegi midagi . et selles mõttes oli nagu hästi . nii et aga eks siis kõik siin suuremad asjatundjad ja asjapulgad , need , kes vaatavad ka , eks nad siis räägivad selle asja täpselt ringi ja tõlgivad ja kuidas see asi on , et ma ise vaatan ka veel paar korda , tead , siis ma saan täpselt kõigest äkki aru , tead , ma saan aru küll , aga et selleks , et ma nagu fikseeriksin omale aiu selle meelde , et ma saaksin sellest rääkida ka , vot see on natukene nagu raske . vot siin keegi arvas , et näed , mul on sihuke väike , tead , kas meil täna tuleb ka sihuke asi , tead , et ma nagu ütlesin , nimetasin siin , et ma olen väikest viisi nagu võlur või niimoodi , eks ju . ja olengi väikest viisi võlur ka , tead , vahepeal ma ikka võlun mingi üht koma teist ja . aga nüüd ma siis , vot siin seda spekuleeritakse jälle , nüüd räägitakse sellest uuest hooajast ja millised rallid on ja millised ei ole ja . tähendab , mina olen ise natuke kõige rohkem pettunud selles mõttes , et kurat küll , et öeldi , et tuleb see Inglismaa ralli , et vot see hakkab siis roteeruma ja siis ma mõtlesin , et okei , et see aasta äkki juba ei olegi veel siis selles mõttes , et veel siis ei peeta , et sõidavad kuskil teise koha peal , tead , et oleks nagu põnev vaadata . aga et ei tea , siis mulle kirjutati . see on seal Facebookis näha , tead , seal kuskil pool kommentaatoris , ma ei ütle , kes see kirjutas . ise vaatate , ise loete , siis näete , kes kirjutas , ta on kuulus mees . et esialgu läheb ikka sedamoodi , aga et see case , et küll see läbi surutakse , et hakkabki roteeruma ja ma mõtlen , et ega siin võiks ka vaata nagu öeldakse , et vaat siin Rally Estonia , et ta tuleks nagu äkki lootust kunagi tuleb WRC sarja , ega siis võiks ju kasvõi ta niimoodi olla , et kui okei , et see meie turg siin väike , see müüginumbrid , need autodel blablabla , tead nagu käib see asi .
et see on väike, aga nad saaksid ju reklaamide pealt samamoodi müüa, igal pool on reklaamid üleval ja näitavad WRC All Live'is, igal pool tulevad reklaamid ja ostetakse need autosid mujal, siis sellepärast vaadatakse, et lumale väge. Aga siin Eestis see võiks ka olla, vaata, niikuinii meil seal Lõuna-Eestis, Läti lähedal, seal on ilmselt hea teed ja et see Eesti-Läti saaks juba nagu koos teha, kus nad sõidavad niimoodi. Ja aga ta võib ju ka roteeruda, siis olgu kurat, tulgu taevas appi, kui see ma ei tea, kuidas seal Leedus niisuguste teedega on, ralliteedega tead, et ma olen Leedus sõitnud palju, aga need ralliteid ma nagu ei tea, et kas seal mingid kohad on siuksed, seal Vilnius ümber, seal on tegelikult päris ägedad metsavahesid olemas, tead, muidu Leedu suht lage maa, tead, muudku kasutada, et seal põllumajandust teevad, tead. Aga et vähemalt Balti riikidessegi saaks kuidagi, et noh, Rally Estonia korraldajad korraldaksid seda igal pool ja värki ja siis nemad saavad hakkama, teised ei saa, tead, solgivad ära selle kõik, tead. Aga võiks olla küll, et see roteerumise variant on siin tegelikult, see võiks teiste rallidega ka olla, nii kui siin kurat Prantsusmaa ja Saksamaa ja mis nad on, siis ongi, et tehke üks aasta ühes kohas, teine aasta teises kohas ja seal teil seda asfaltit on nii kui putru, tead, seal saab igal pool tead sõita, et see ei ole üldse probleem, noh. Et aga muidugi noh, teistpidi jälle, et siin täna Andres vist kirjutas ka, et mida kurat sinna Musta mandri peal safarid sõitma lähevad, et noh, kui niimoodi võtta neid jutte, et kui suur turg on, et seal siis nagu autosi müüa ja näidata, noh, kurat, andke andeks. Ma ei ole ise käinud seal Keenias näiteks, ma ei ole Musta mandri peal käinud. Ma olen Musta mandrit näinud Hispaania poole pealt Gibraltarist, ma olen näinud ja Maroko Leviski on telefon olnud, aga no, ise seal mandri peal käinud ei ole, et kuidas, mis kurat Keenia, et ma ei tea, võib-olla seal mingid linnad on ka, kus tõesti neid autosid müüakse ka, aga seal kuskil safarit, no ei, rahvaarv on seal kõva muidugi, aga ma ei tea sellest Keeniast, ütleme niimoodi, tegelikult päris midagi, et kui need autosid müüjad, kui palju seal nüüd neid, seal rohkem mingisugust jeepide teemad, tead, ma arvan, tead, et seal rallid, aga no eks nad teavad, nad on see kõik tähtsad inimesed ja nad teavad seda asja, meil siin väiksed asjapulgad, me ei tea midagi, tead. Väiksed asjapulgad, tegelikult me ei ole midagi nii väiksed asjapulgad, tead. Keegi ütles mulle, kirjuta üles, ma ütlesin, ma ei tea midagi üles kirjutada, sellepärast siis ei tule asi lambist. Aga seekord ma kirjutasin täna päeval sellise mõtte, tead. Ma panen prilli ette, ma loen, tead. Ma loen selle, kuidas ma mõtlesin seda asja, tead. Iga väike asi võib osutuda suureks. Nagu Eesti rahvaski, nad on nii väiksed, aga nad võivad teha nii suuri asju. Jah, vot niimoodi ongi. Seda ma pean nüüd silmas, see mõte tuli mul siis, et või siukene värk, et vot see, mis ma nüüd mõtlesin, et korjame pilte, kus on nagu selfidega, noh, põhimõtteliselt selfi, mitte see, et peab nii tehtama, teeb suur grupp peale, siis peab teised pilti tegema ju keegi, tead, et peale jääks, tead, et kõik seal, kes seal ümberringi on, tead, et teeme pildi, sest vaat keegi kirjutas, et saatis pildi ja kirjutas, et näed, et kuri vaim küll, et oleks rohkem pilte saada, et tal oli teises telefonis, tead, ja enam, noh, vanas telefonis selles mõttes vaata, et vaat enam ei saa seda telefonist neid pilte kuidagi kätte, tead, ma ei tea, just telefoniga midagi juhtunud või. Aga vaat see sama asi ongi see, mis ma ütlen, et me kõik pildistame, kui palju me need arvutisse alla laadime, kui palju me neid paberi peale teeme, mingi aja hetkel nad kaovad ära ja jäävad unustuse hõlma ja ongi kõik kadunud. Tänapäeval on küll need pilved ja värgid, et saab pilve panna ja aga tegelikkuses, et niimoodi mõnusalt selle meie fännluse ja see, kui me oleme nii väike rahvas ja nagu kiideti igale poole, et ükskõik kuhu lähed, igal pool on eestlased ja nagu nüüd Türgiski seal kommentaator rääkis, et kurat küll, et kui eestlased, kui teid ei oleks vaata, siin fänne ei oleks koha peal, siis oleks pilt hoopis teine, see tähendab sisuliselt, võib-olla raja ääred oleks pool tühjad, tead, mis pool tühjad, täitsa tühjad oleksid, tead, mõni üksik karjak jookseb seal ringi, tead, lammastega ja ongi kõik, noh, aga et me oleme väike rahvas, aga me ei tea, kui igale poole, vot seda ma ütlengi, et mõnikord või nagu öeldakse, et väikestest asjadest saavad suured asjad alguse ja vot see nii ongi ja sellepärast ma mõtlengi, et kõik, kes me neid pilte saadame, mis mul ei ole kahju, mul on ainult üks, mul on Mäkineniga pilt, tead, et panen sellega, aga et siis me nii ehk naa jäädvustame ennast ajalukku, sest vaata, ma teen siia Facebooki teen, aga vaata, kõigil Facebooki ei ole, sellest ma panen YouTubesse ka, kelle Facebooki ei ole, saab YouTubes ka neid asju vaadata, YouTubesse ma teen üldiselt pikemalt, et siis ma teen nagu teise osa juurde,
täna jätan vahele , sest ma arvan , et täna läheb seegi osa jumala piisavalt pikaks . aga saatke veel pilte ja tuletan meelde , siin mõned tegid niimoodi , mõnedele ma ise jõudumööda panin juurde . et see kleeps peale või pildi peale , võtate selle , kui telefonis teil pilt on , et redigeeri pilti ja seal otsid , kus kohas on see kleepsu panemise värk , paned kleepsu ja kirjutad teksti juurde , tead . sest mul puht füüsiliselt ei jõua kõikidele pilti panna ja paljudel piltidel ei olnudki kirjutatud , et kus kohas see tehtud on ja . sest esimese hooga hakkas neid pilte nii palju tulema , tuli nagu Vändrast saelaud ja siis ma muudkui ainult salvestasin , et muidu ju sealt , see kes seda annab otsida , nii et ma salvestasin neid ära , et siis on mul võimalik neid kokku lugeda ka , tead . et ja mõnedel siis panin juurde ka need asjad . aga  mul on muidugi järgmine projekt ka välja mõeldud , et teeme kõigepealt selle projekti ära , selle teemegi siis , kui Velsi ralli on , et 4. oktoobril , see reedene päev . et siis ma panen selle ülesse , tead . ja siis ma mõtlesin , et noh , siis kui ma selle siis kleebin kokku nagu niimoodi , et sellele , mis ma nüüd nagu video teen , nagu muidu ma teen , mis ma YouTube jaoks teen . aga et siis sealt maalt panengi nagu piltidena , kõik pildid panen ritta  mõtlesingi veel , et kui pikalt igat pilti näitab , et seal 2 sekundit või 5 sekundit ja . et no see vahet ei ole , vaatame , kui palju pilte tuleb . praegu ma tean , kui palju on . praegu on põhimõtteliselt 100 pilti täis , see on juba päris palju , tead . aga aega on veel palju , kõik jõuavad veel saata . ja siis paneme kokku , näitab seal 2 või 5 sekundit , vahet ei ole , aga enne seda siis ma juhatan selle sisse mitte ainult niimoodi , et eesti keeles , vaid ma juhatan selle sisse oma inglise keele oskusega , et nagu oleks rahvusvaheline , saavad seal fännid näidata , kurat , Walesis ka tead , teistele fännidele , et las need värisevad , tead , vot Eesti fännid . nime panin ka ära , kuidas Eesti fänne me siin nimetame , kes siin piltide peal on , tead , kes on selle kõige pilte saatnud ja värki , see on Eesti rallifännide armee eliitüksus , vot niimoodi ja inglise keeles niimoodi tutvustame ka , tead . aga siis mul üks suur sõber , tema saatis mulle ühe laheda videoklipi , tead , see kõik niikuinii näinud see , aga vaata , kui need õllepurkidega teevad need ralli hääli , tead , kuidas ralliauto töötab , tead . ma mõtlesingi , et nendel piltidel taust , mis see muidu pilt jookseb , nii pildid jooksevad seal ja midagi seal mingi heli võiks ka taustaks olla , siis ma mõtlesingi , et heli taustaks panekski siuksed . mul oli mõte juba enne siukest WRC häält , aga kus WRC auto sõidavad , vaata see vägev hääl , vaadake ise järgi sealt Youtube'ist , kuidas see asi on , et õllepurgiga kui teevad seda . et selle paneks nagu taustaks mängima sinna . ja kui on , vot see ongi nüüd see koht , kui kellelgi on mingi parem idee või on seda helifaili sellist , ilma pildita helifaili , et mida sinna taustaks , milline see heli või värgi võiks sinna nendele piltidele pärast taustaks taha panna . sest ma ise mõtlesin muidu , et selle panen telekast nagu mängima hästi kõvasti , siis oma telefoniga lindistan , siis ma saan selle heli sinna pärast juurde tõsta , et see purgiga tehtud , aga äkki on midagi paremat . aga ta peab olema selles mõttes sedasi , et vaat ei oleks need mingi , et keegi tuleb mingi autorikaitse mingi jamaga , kaela hakkad , ei saa autorikaitse , ei tohi seda , õllepurgiga või igaüks teha seda pärast , keegi kindlaks ei tee , kui pilti juures ei ole , kes see tegi , milline tegi , kes purgiga puhus , tead , vahet ei ole . aga niimoodi , et ei oleks seda autorikaitse mingit teemat , tuleb umbes sinna taustaks midagi , see võib mingi laululugu ka olla , tead , ega siin Oti see laul , mis on tehtud ja ka seal jällegi vaata , mine tea  äkki me saame teiega kõik koos nii kuulsaks ja siis on jama , tead , siis mingi tuleb , lendab peale , ütleb kuulge , ahahaa , makske pappi , tead . aga me oleme vabad üritajad , teeme kõike vabalt iseenese oma tahtest ja me ei tee mitte midagi raha pärast . ja me mitte midagi ei reklaami , kui siis ainult heast tahtest , vaata , on ju niimoodi . see on lihtsalt sellepärast , et ongi mingi hea asi , tead , aga muud reklaami me ei tee . ja siinkohal ma veel tahaksin muidugi kuidas ma nüüd seda niimoodi viisakalt ütlen , vot see on nüüd siukene teema , et enne veel see asi , et ma tahan üle kõiki , kes pildid saatsid , teid kõiki tänada , mõned kirjutasid mulle ilusti , väga lahedad kirjasid , ma olin kohe päris liigutatud . Triin , sind sinu pojaga tervitan , olge tublid ja fännake täiega , väga liigutav kiri sinu poolt ,
aitäh . aga ikka olid toredad ja kõik kirjutasid ilusaid asju ja vägev , vägev . kutsuge oma sõpru üles , kellel on ja no muidugi , see jääb meile , mõned ei taha panna neid pilte . aga mis te arvate , pärast kirjutage kommentaarisse , kas arvate ja arva , sest nii ehk naa . Nad vaatavad seda videot või kuulevad kellegi käest , et vaadatud on . vaadake , armsad , ka meie iidolid . kes te teete neid rallisaateid siin niimoodi , ütleme kergelt viisi , meediategelased olete . mina isiklikult võin kihla vedada , et teil on väga vingete WRC staaridega , ajakirjanikega või kellega iganes , väga vingeid pilte . ja . et miks teie ei ole saatnud , te ärge kartke , ega ma ei hakka teile pärast siin Messengeris , tahaks leiaks niikuinii saaks teile saata , ei hakka teile Messengeris siin teid ahistama ega midagi , ärge kartke tead . et saatke teie ka pilte . näiteks huviga ootaks , ma kirjutasin nimed üles , et mul midagi sassi ei lähe . Urmo Aava , kas kõik tunnevad Urmo Aavat ? Minu arust Urmo Aava ka pilti saadeti , vist oli nagu . aga miks Urmo Aava ise ei saada pilti ? mis ? sul on kindla peale vägevate staaridega pilte , ära häbene , saada . Rauno Paltser . sinul on ka kindlasti vägevaid pilte , ära kidetse , ära kidetse . me vänname sind ka , sest sa teed ägedalt hästi teed saateid . tubli , 5+ . aga paluks , paluks , ootan sinu käest ka pilti . Gustav Gruuda ja Karl Gruuda , vennad . üksteist näeb niikuinii seda saadet praegu , mis ma teen . Teil on ka kindlasti vägevaid pilte , kindlalt kohe . ärge olge kidedad , saatke . Karl Gruuda , see , kellega teete seda vägevat rallikuru saadet , Kalev Kruuda või , ikka Kalev Kruusa . tal on ka kindlasti vägevaid , kindla peale on . palun . no nii . Olav Suuder ka muidugi , Olav , anna aga minna , ära häbene . aga nüüd , vaata siin on mõnedel hammaste vahel , mina ütlen , ei ole , aga nemad teevad ka õiget asja , ei ole midagi tead . siin keegi kuskil kommenteeris , et kurat nagu kõrtsu juttu ajavad , aga seal mehed ei nuta , need meie peakangelased tead . Peep Pahv ja Martinson tead . Peep , sa tead seda , et see Türgi asi praegu , see on sinu hinge peal . sa läksid , viisid sinna praegu kehva aurat . ja mina arvan , et kõik on sellega nõus , kõik rallifännid , ma arvan niimoodi vähemalt . kui ei ole , siis nad kirjutavad sinna alla kommentaaris , et ei , me ei ole sellega nõus . aga sina , Peep Pahv , ise saata ei oska , lased pojal saata , kus sina oled peal mingi WRC kuulsusega . Otiga võid saata pildi ja Martiniga võid saata ka pildi , see on tore , kindlasti saada , kui sul on , sul on neid kindla peale , te olete nii palju kokku saanud . aga ma ootaks sinu käest midagi kavalamat , kavalamat pilti tead . ja ütleme nüüd niimoodi , selleks , et sa lunastaksid selle , mis sa seal Türgis korda saatsid . siis jah , sooviksime pilti meie kõik , ma räägin rallirahva nimel praegu , ma ei tea , äkki ma olen liiga suured volitused võtnud , aga ma räägin praegu rallirahva nimel . et okei , Oti ja Martiniga pildi saadad sa niikuinii , aga kellegi teise WRC staariga seal , kus sa käinud oled nüüd , et olgu pilt saadetud , see on kindel kohe . niimoodi ei saa , et hüvede ja ma Jaan Martinson , sina ka , võta ennast kokku , ära ütle , et sul ei ole selfit , et sul tööandja ei luba teha enda otstarbeks selfit , ära seda hakka ütlema tead .
ja see , kui Peep seal kurja häälega räägib , ära pane tähele , ära pane tähele . tegelikult ma tahaks , teate mida või ? Peep Pahvi , ma tahaks näha , et tal oleks pilt . kurat , kellega tal võiks olla pilt , tead , las ma mõtlen . ah , kaks suurt sõpa . Peep Pahv , sinu käest ma tahaksin Adamoga pilti saada . Adamoga , jaa , just nimelt . mõlemad olete siukse käreda ütlemisega , tead . aga sina , Martinson , Jaan , sina võiksid tsitrööni bossuga saata , selle buduaariga , kes mulle öösel helistas , kui ma magasin , tead , unes . vot temaga pilti , tead . hea klounide pilt oleks , ha-ha-ha-ha-ha . ja sina , Peep , lõid nüüd vedelaks niikuinii , vahet ei ole , tead . aga saatke , saatke veel pilte , võimalus on , pange see kleeps või märge juurde , sest kui te Messengeri niimoodi saadate pildi ja ise kirjutate juurde , see tähendab seda , et ma peaksin ise kirjutama selle sinna juurde . aga see võtab hullult , hullult aega ja tunnistan ülesse . osad , kui ma selle idee välja käratasin seal ja siis pilte saatsite , ma osasin , salvestasin sõidu ajal , näppisin telefoni . onu politseid , ärge tehke mulle midagi , kiirtee peal kõik oli kontrolli all . seal olid ainult kaks näppu liigutas , tsa-tsa , tsa-tsa , tsa-tsa . aga tavaliselt ma ei tee seda niimoodi . aga ma olin ise ka natuke entusiasmi täis , ma olen siiamaani . vot nii , oota , mis mul selle piltide kohta veel oli ? midagi oli veel , ma tahtsin öelda , oota , ma panen selle Clarki seal taga seisma , tead , ta muudkui käib , tead , ma ei jõua temaga jutti järgi pidada , tead . ta on juba köögis istub , tead , Türgist läks kööki , tead , ära , tead . okei . Mul oli veel mingi tähtis , seda ma tahtsin veel öelda , et mis nendesse piltidesse puutub . ma mõtlesin , et mida kuradi küll , tead , vabandust , ma vahepeal natuke kuradit on , tead . näete , siin on mätsik , on ju . tass tekkis laua peal , on ju , nägid , ahaa , tee on sees . energia tee senseniga . niimoodi poes on kollase karbi sees , ma ei tea , sensen , ma ei tea , mis see sensen on , see mingi taim vist ilmselt . aga ma hakkasin , algul pildid tulevad , tulevad igas vahvaid pilte igasuguste vahvate tegelastega ja . ja vaatasin , ei või imet olla , et no kurat küll , et ei saa olla , et nüüd ükski Eesti ralli fänn , et kas nüüd kõik eiravad või värki , et või ei julge avaldada pilti , et nüüd ei tulegi noi villiga pilti või mida , kurat , tead . aga siis tuli ja siis tuli veel , nii et mõned on , et noi villiga ka pilti tehtud , ei ärge tehke , ega noi vill on ka samasugune rallisõitja kui meie Otke , ega ta tahab ka võita , tead . ta tahab ka võita , eks me , mis me tast niimoodi natukene nii kiuks-kiuks niimoodi mõtleme sellepärast , et tal on emotsioonid nii laes ja siis ta vaheke vingub natukene , aga noh , inimesi on erinevaid ja andkem talle andeks , võtame asju positiivselt . võtame positiivselt asja , tead . aga vaata , tänase asja ma tahaksin ära lõpetada , ma mõtlesin see ka nagu , et ajaloo teemasse , et jääb see ülesse , tead siis . et ma tahaksin täna rääkida ühe anekdoodi . jah . kuna seda asja siin vaatavad nooremad poisid-tüdrukud ka ja võib-olla tihtipeale emad-isad ei oska seletada kõiki asju , siis ma räägin teile nüüd ühe sellise anekdoodi , mille rääkis mulle minu ema . mul ema oli pedagoog  ja ema rääkis mulle selle , et teda kahjuks enam ei ole , ema rääkis mulle selle , ma arvan , praeguse seisuga vast mingi 35 aastat tagasi või . no ma arvan , see oli mingi aasta 82 äkki või . ma arvan , et nii oli ja mul on see anekdoot jäänud eluks ajaks meelde . see on sihuke väga õpetlik , ma olen seda ikka mõnikord noorematele inimestele rääkinud . et see on muidugi ühest kuulsamast Eesti mehest , ma ei tea , kui vana see mees praegu on , ma olen ka selle peale mõtlenud , kus kohast üldse , millest selle mehe kuulsus alguse sai . ja te kõik teate , kes see mees on . keegi äkki uurib välja , kus ta sellise kuulsuse sai . tegemist on meie Jukuga . aga okei okay. minu ja inimesed , need saavad kõigest ilusti aru ,
aga nooremad , kui aru ei saa , siis küsige ema-isa käest . Kui ema-isa ei tea , siis vanaema-vanaisa käest , siis nad võib-olla oskavad kirjeldada , aga ma katsun niimoodi kirjeldada kõiki asju , sest see on minu arust selline anekdoot , mis kestab või läheb ajast aega . olenemata sellest , mis meil ümberringi toimub . ta on kaunis pikk , nii et kannatust , peale seda siis ma lõpetan ära . okei okay. . Juku oli siukene igavene krutski tegija poiss , tead , no nagu kõik teavad . ta ikka satub alati pahandusse kõik . Juku isa oli suure tehase direktor , see oli nõukaaeg siis tollal . aga sisult on asi sama , et suure tehase direktor , tead . ema oli lihtsalt koduperenaine , kes pidi tegelema Juku kasvatamisega ja hoidma kodu korras ja nii kui tol ajal oli . ja siis ühel päeval Juku tuleb koolist koju . kiri on näpus . Juku annab siis kirja emale ja . aga emal on sellest kõigest juba kõrini , ütleb , et tead , Juku , ma isegi ei võta seda kirja lahti . et isal oleks ka aeg sinuga tegeleda , et kaua võib , tead , et ma enam ei jõua , tead . et sinu , sa teed kogu aeg niisuguseid koerasid asju , ma ei hakka isegi seda lugema mitte . võta see kiri kaasa ja mine isale töö juurde ja katsu , vaata , mis isa ütleb , las isa loeb . no okei okay. . Juku võtab jalad selga , paneb tipa-tapa , tipa-tapa . Võib-olla sõitis bussiga ka , ma ei tea . sõit läks isa töö juurde . no üritab sinna isa kabineti sisse saada , aga vaat kuidagi ei saa , tead , see sekretär ei lase ja värki , aga lõpuks no pika jutu peale direktori kabineti ja siis tuli alati sekretär sedasi . on seal sekretär saab lõpuks aru , et vaat Juku läheb nagu isa juurde , et tema isa on nagu see direktor seal ja puha ja no ja siis Juku saabki kabineti sisse , tead , noh , isa istub seal laua taga nagu mina siin praegu , tead . siis on prillid nina peal ja tegeleb seal oma asjadega niimoodi , kirjutab oma pabereid ja kohe niimoodi nagu harjumusest ametlik , noh , tere , mis teil oli , tead . Juku ukse peal seisab , ütleb , et tere , isa , tead . no isa tõstab prillid niimoodi üles , ütleb , sina minu poeg , no tere , tule sisse , mis sul on , tead . Juku võtab , annab isale selle kirja , et näed , et õpetaja saatis kirja , et emale ja sinna ja ka ema ütles , et tema ei hakka üldse lugema , et ma teen nii palju koerusi ja asju , et sa peaksid ka minuga tegelema , tead . isa ütles , selge , okei , anna kiri siia . Juku isa võttis siis selle kirja sealt ja võtab kirja niimoodi ette ja hakkab lugema , tead . ahhaa , tõmbad suitsu . nojah  vaata , pojakene , tead , näed , mine võta see seinasektsioonis see puhvetkapp lahti , tead . et seal peaks midagi olema , puhvetkapi alt see sahtel tõmba lahti , et seal peaks midagi olema , tead . no , Juku läheb sinna , tead , no vanasti oli direktorite kabinetis sellised suured seinasektsioonid . tõmbab sahti lahti , vaatab , kõik suitsud , Camel ja Winston ja Marlboro ja mis iganes , sigarid ja värgid ja . isa ütleb , et no mis sa vaatad , poiss , et tahad , et näe , võta , tead . Juku võtabki ja suitsu välja , paneb suitsu ette ja paneb põlema ja tõmbab . igav ja lahe värk , tead . isa küsib siis , et no Juku , kui ta on , tead . oi isa , vägev , tead . isa võtab kirja ette ja hakkab edasi lugema . Et võtad vahetevahel napsi , tead , et koolipidud ja et siis tarvitad nagu , okei okay. . kuule , mine tõmba see baarikapp sealt lahti , tead . Juku läheb sinna , tead , tõmbab baarikapi lahti , seal konjakid , viskid , brändid , viina , tekiilat , mida iganes . no siinkohal minu märkus , nõukaajal ei olnud igasuguseid asju poes niimoodi võtta , viin oli , aga muidu igasuguseid siukseid kavalaid peenemaid jooki ei olnud , et liköörid ja asjad . isa siis küsib , et no , et mis sa vaatad , pojakene , et võta klaas on ka seal , et võta vala endale , kui sa tahad , tead . Juku võtabki kõlks kohe klaasi , tead , valab sinna , tead , konni sisse ja paneb kohe klähvi ära , tead , ja isa küsib , et no Juku , kui ta on , tead . oo , isa , vägev , tead .
ei saa , kui ma võtan veel , kui no võtame ette , no vale välja , tead . kuulab endale veel välja ja paneb ära ja isa küsib , no kui ta on . oi , ei saa , tead , vägev , tead . isa võtab kirja kätte , loeb edasi . käid läbi kooli koristajatega , tead . kuule , tead , Juku , nüüd on asi niimoodi , mul tuleb , tead , nõupidamine , tead , ma käin üks tund aega ära , tead . nii kaua tuleb sekretär siia , sekretär on siin sinuga , räägi temaga nii kaua juttu , et suvelge , tead , siin niimoodi , eks . okei . isa läheb minema ära , tead , läheb nõupidamiste ruumi , tead . sekretär tuleb sisse ja noh , niimoodi see tunnikene läheb , tead . tunni aja pärast tuleb isa tagasi ja istub oma laua taha maha ja küsib Juku käest . no Juku , kuidas oli ? oi , oi isa . see on uskumatu . aga isa , ütle , kuidas sa kõik selle saanud oled ? vot , kallis poeg , selleks ongi haridust vaja . vot nii . nii et sellega ma tänaseks lõpetan . saatke pilte ja jäädvustame ennast ajalukku . tšau , pakaa .